Nyabete omwana omoitongo eh, Nyabete amasikani otari namang'ana eh, Nyabete. Bono rende omwana one emeroberi yaino nereria eye. Twaragosoire na mokogoti oyo amatuko amange. Kore inki meke meke ngogokunyeria are igoro igoro. Nabo akorantebia, naende buna gwateba korwa abwo rogoro, nabo akona gontebia ng'a mama, omogeni one nache rituko erimo, omotebie omwana one gose oyo ogocha ka. Oyio nere osibokire, tari aba bakona kwebisa-bisa, bacha gokorera ng'a otang'irete abaibori bao bamanye, naende babaake etege. Lakini rende bono, aye narorire ng'a emeroberi yaino tiga tata aete gati, ee. Naki bwakire mama? Naki omaatete ekemambia ekemambia? Ngoikaransa? Naki mama? Kwabokire? Nabokire. Nebirukunyu bia igoro tumbwate. Tiga tata aye tiga tiakore koreng'ana nogwancha kwaye, neye endoto yaino buna mwaigwananire, naende ekero eki'eng'encho omorembe ogochia koigwanana, omwana one eki nakio kerabe egento ki'eng'encho. Inche namotang'a kende, mbosome ong'e chiombe, omwana one ong'e chiombe, lakini nogokogoyia omwana obogima obokong'u motaigwanaini, manya ekero mobwateranete, mogochakera nse ege ebiasara ebisinini iga chingoko, kiang'o, mokonyora ng'a mwakinire, ki moigwanaine ng'a tiga tokore iga, tiga tokore iga. Nore ninche na ise nabo twachakerete iga, buna oroche bono rende omochie twarenge enyomba chinyomba chia obonyansi. Manya ng'a oko nokobwaterana, igo bono omwana one nkobasabera ng'a gochia bosio bwaterana omwana one eki naki kerabakonye. Ee, manya abanto babere ase bare ng'a Omonene tari kobora ororo, naende abaigwanaine, igo banga buna amaguta aria agoiteka korwa chinderu chia Aroni. Igo bono naende nabeke ebibiria gati. Ee bono, mwana one Yangotige inche, ee bono. ase eng'encho y'ebiro, konya gonsumbua mata. Ee bono. Onyuma ache maya, tata, ase ogotacha obonyansi bogororoka omwana one, nabasabeire, ee tata, to, ee. Oroche omotwe oo mbuya ore. Ande nare gose oroche ebisogeko. Mbora mbuya ore. Mbuya ore pi, 100%. Mbuya ande. Bono nonya ninche, mbuya ande lakini tindi buya. Bono ntaete gokoboria iga barongo, inche iga, eh? Nimbwate abana abange oroche nyomba ng'a tokorangeria eraicho ase tobekire target. Tiga nogochanda. Nonya yaikeire. Otaete gokorera Sayuni ng'a bono nere ekeng'werere nayonga mono, ee, mbuya nabanyorete inwe abana bane chibarongo buya iga, tari bo? Eh, omanyete oyo otang'anete korora korora eriogo oria nomonto omonene asore. Kwarorire? Eh, amasikani onsi pi rero kwaigateire kwabekire mobuko, kwanyasiekeire ororo, kwamororire ng'a bono nere ekeng'werere. Bono genda buya tata, ee, genda buya inche nabasabeire, ee omwana one nagosabeire, ika buya, ee buya mono. Aye mokogoti, omogeni nkogenda are rende gotebia omwana. Yaya, esimi yamonyarire, ee. Sawa bono omanyete nkoramosukia manye koirana? Sawa. Tigara buya. Aye tata asante ogende buya omwana one. Eye rende bono gotaba nabwo abana babwenerete gocha emechie ya abanto, ah tata na omuya ekanisa eye nachiete, maiga bono ebisio ase agotacha obonyansi, obonyansi bogororoke ah. Mama, Eh, naki bwamisire? eh, nkoira Rero bobe. okare kwegamba inki naende kiabekire? Tata otagotiga omwana Eh. one, otagotiga omwana one, tata Yeah. moyo are. Ebirogo rende ekegeni rende Yaya. naki kiara iga rende ntaramanya amang'ana ande arenge amaya ntaramanya. Nomogeni otara igo, Eh. ee nere oyo. Omogeni ororia oyo. Enyaroka yamino yaretera amache, onywe ocha komoa amache anywe. Eh. Ee. Mogeni ki oria rende inche ntamanyete mama ki twarenge naye emesa magoroba, ngwa mware gontebia omogeni ngocha are nintasuka gochia ande iga. Omwana one bono nonsi oratake kwana gotebigwa, neike engaki ogotebigwa. Bono rende lakini kinde buna omomura omonene, Naye omwana nere buya one omogeni omonene. gachire aikire aiga narora Binto buya. mbia ng'ora nsagasaga bikwanga, tiga Namaene. naye Eh. aye ira ng'ora. Ebinto mboronge bi'omwana one bono rirorio ekero ndache ngotebi ngwasiorere iga, Eh. gote naende nabo ogoteba ng'a mama, ndoche iga akona koira amang'ana ng'ora buna ngoba ekoyia okoba, i bono mbarigia ebinto Lakini mboronge bi. tokoramonyerera rende mama naramanya na inche namanya natwara kende iga nda kindaborigwe ande iga namanya buna ngokwana. Buna rero, Eh. ntabwate nintwara kende Nyasaye oiboire chinchera, ko bono, ekero rituko riraike, mwana one. Mwana one nko nkoraba more, Eh. ee nkoraba more. Inchera Naki ki nkona etokoraba naki kogotebia ng'a ntaramanya ng'a enyaroka na oboraro, ehe enyaroka na oboraro, namaene. enyaroka na etaracha enkong'u bori iga, buna riria kare bangete gosomia abana chinyaroka, rero buna bagunduire, otabaibori abange barumereretie abana chinyaroka ase eng'encho ase akogenda, iga akorenda abaibori aba baye ase akorire ki? Ase arure. Ee, nore mbono iga buna amanyete ng'a naye ekero orarete, abanso obo iga aria omosubati na orarende mono, nimanyete. Obosemi nobonge ogotoa kore ekanyanga bono oranyerese. Bono rende imbuya omogeni ase ogocha, lakini bono rende mama ki twarenge iga iga nkesa ncharenge buya na inche manye buna omomura omonene, Mombasa narenge mama, narobi. Bono rende rituko rionsi ndiraera, Yaya naende mama, omanyete yaya, ninki riaerire yaya ase omwana eng'encho one omogeni ira oyio ng'ora, taiyo. ira ng'ora, tona kwomana. Tari kwomana ande Tobasa mama, kogechigwa ngonkoboria. omwana one. Eh. Omogeni noyo onyanchama, naende omogeni oyio noyo bw'amasikani. Naye nomanyete ng'a monto ogocha kwerayora momura iga agocha kwerayora mpaka gochia sobo omosubati, oyio nomonto bwerure, naende noyo bw'amasikani omwana one. Bono mama amaene Tochia pi, igoro. egekoro omwagetuguta. Ntoragetuguta. Omogeni ekero agocha korora omochie, mbora rende na abanto b'omochie naye ekoganerigwa babere oo, buna inche omomura omonene, tata rende buna ataiyo ang'e iga ninche nka bono. Iga iga anga inche mbwenerete twasanga amang'ana are buna ayio efamiri iga. Naboigo, Bono rende ekero mogokora tari iga, bobe, tari bobe nonye ogokwana. tata ache aigwe amang'ana Tari ayio. bobe, igo tokonye twakwanire na iso, Eh. iso otebire motige omwana oyio ayache ararore omochie, karorire, toche tobange, naye nari natagete iga na naende mbware gocha koira ntakoreti ki, ntagotebeti. Amaene pi, nanya kogechigwa lakini rero amang'ana ebinto mwanyara koba mogokora iga iga na moiseke ominto oyo ore nyanchama, inche biangechiri. Nchera teiyo morarente omogeni iga amarogoba noo twarenge emesa aria tokogamba buya, tokaragera togaseka amo mpaka tokaganerania obotuko obuya. Momanye gote omogeni amanye gocha rero alafu momo momanye koba montebia, bono ee kwanza ebesa eye kwaigwa nire enka? Ebesa eye kwaeirwe mama nase ange okobara iga iga iga. Omwana oyo araisa gosoka agende iga aria anyore omochando, tari gocha iga iga akoirana naende, ache goteba yaya yabeire iga na iga. Nomaete lakini obogima isiko iga buna bore, abamura ba rero ne chibesa bagotang'ania ase abaibori, naende abwo bare chi abamama baito bono buna aye iga kwairwe iga, bono mpaka nachire ngosangi okogamba oko okoegambia otanya koegambia. Chibesa echi nire enka bono mwaegwa echi eh. Yaya mama, bono ntokari gochia koigwana amang'ana aya inche bono buna narorire egasi eye yabeire iga mwa ase mwaikeire, ogotosemia buya lakini bono rero are amatemu kwagure, tiga nagotebia mama, yaya tari kwomana onde, yaya yaya bono mama inche bono ndoche ng'a esiorori yang'irire tiga ndaye ndekanye. Lakini igo nagosa, igo nakora bobe. Yaya, nakora bobe bono ki? Ota omwana na oyomo, inki agocha gontebia? Omwana na oyomo akabesa aka naye bono naki ntabwate sukari. Ekende gia kabere, mbekere ase esukuru koirorete ekero mwachagete esukuru mwarenge amo, okana koirora okana gokora ebinto ng'a ng'ake ng'a ng'ake mpaka egaika bono agaika gokora esukuru, mpaka akairana agagosomi gwakorire esukuru. Ayio aro nkorakore bo? Nakarwarire engaki y'amatembe bono. Nakarwarire engaki y'amatembe. Ogonte gose inche ngogotebia. Mbomanye naki obwate ng'a ngwakarwa, omanyete ebinto biria kware gwekora ng'a orwarete nabio ebi nachakire kora ng'a tari kware korwara, okware koboa amatemu, gwetiga risi rituko amatemu gakoera pi, rori kwagwena kwaenda esukuru gwachia kobunga tari bo? Bono yaikire, graduation nkwa graduate tari bo? Nomanyete ase ebesa yarwete oka graduate? Nomanyete ng'a saa ngine iga akwa erina eri yaye ikomi, gekagera tokanyesang'anani, togagokoreria esukuru? Eh. Omana koimoka ng'a netagoni okogenda gokorigia egasi, kwagenda korwa Jumatatu mpaka Jumamosi, goika Jumapili aria nore ekanisa, ogoteba ng'a ninyunyusie machi papa, naki papa arakonyunyusie ere amache onye tori gokora biria nyoka agogotebia na abana bamino obasike. Gwatena aria tari kwabekerwa risakaramento riria rikwamera. Unajiuliza hiyo maswali, nkwareboria ore ng'a kwa nini? Tokorate Nyasaye ng'a mbuya mono kwambokire inche naboki narorire riire. Barongo, nabo yaikeire igo oroche. Omanyete mama, igoro aro nancheranire nagosete igoro. Kwaroche egesunte. Nancheranire nagosete. Naende nabo orabue ng'a nogwancha kwane, tari gwancha kwane insa chinde ngokora iga. Igo orogire. Riria omanyete omonto ogoaka esabu, obogima buna bwakong'ire, mpaka yaani kwarora nsa chinde gose bwago na egesunte gioka.